Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput maanna nangissinnaanngorparput, malinnaaffigivagut T-41 Aasianninngaanneersut. Uani unamminermi minutsini 20 siullerni ataaseraartut 12-inik isertitsipput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Kunuutiaq Isaksen kingusinnaarfigineqarami Milan Kreutzmannimit, taamaattumik T-41 frisparkertussanngortinneqarpoq. Ken Jeremiassen isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Malittuinnarni marlunnik minutsip ataatsip iluani Young Guns Futsal frisparkertitsivoq. Kunuutiaq Isaksen. Takanna piareerpoq. Tunniuteriakkili sakkukinaarlugu. Nuka Pia Broberg isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Qasuarianngitsoortippai. Saamimminik arsaq eqqorluaraangamiuk aamma isimmillualaavittaramiuk. Maanna Young Guns Futsalini målinittuusup aappaa isersimatinneqarpoq. Umannissaq sioqqullugu Tinnguaq Abelsen. Aamma ajunngivissumik arsareersoq. Leo Jørgensen periarfissarsiorpoq. Hans Christian Dante Paula. Leo Jørgensenimut. Aamma ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit arsartunik nukissatigut sipaartitsiniami saarfissatut una unammineq iluatinnarsiartorsinnaavoq, unamminerit tulliuttut naligiiffiungaatsiassappata. Tassa Jørgen Konst eqqarsaatigilerissagunarsivaat taanna. Aqagu una freertussaq ila. Suu. Taava aqaguagu Young Guns Futsal ATA-lu unammisussaapput, taanna unammineq aamma aalajangeeqataasorujussuusinnaavoq kikkut semifinalimut anngukkumaarnerannut. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Aputsiaq Andersenip Aggu Jens Jeremiassenip niui qulleqqullualaavippai. Tassa tamarmik nalunngilaat una unammineq qanoq nikingaffiutigiumaarnersoq. Naammassiniarnera taanna kisimi. Utaqqisaavoq. Suu. Young Guns Futsalini Peter Geisler isersimatinneqarpoq maannalu Aggu Jens. Aggu Jens Jeremiassen isertitsivoq. Qiimmallaatigilaarlugulu. Aap. Aqagu unnukkut unammineq kingulleq pilerpat maannakkutut Sisimiut timersortarfiata nipaaffiutiginissaa ilimanarpallaanngilaq. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissagamik SAK Sisimiut aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq. Ammassalimmik Timersoqatigiiffik Ammassak. ATA-lu angummanniaruni tassa ajugaaniartariaqarluni. Suu. Ullumi Nagdlunguamut unammillerniarneq ajornakusooraluartoq takuarput qiimmallakkamik qanoq. Suu. Sukkasinnaatiginersut. Agguaqatigiissillugu ATA Tasiilaminngaanneersoq ukiui agguaqatigiissikkaanni 2021-aannerni agguaqatigiissillugu ukioqarpoq Akuleriit. Arsaq ilaamut tutsiarmat, sukarsuarmut tutsiarmat, sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Aggu Jens piumassuseerutivissimavoq. Ullumi sukataartigaluni. Suu. Imminut kiveqqinniarneq. Taama ilungersoreertigaluni. Imaannaanngitsuusut misigeqqannguatsiaramiuk. Aiko Nielsen. Assa. Assa. Nikillualaavillugu Sofus Poulsen isertitsivoq. Arsaq assorujussuaq isimmilluarpaa. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Mika Thyessenillu taakku marluullutik maannamut pingasoraartortaapput. Uani unamminermi. Aa, isigattaqarpoq. Isimmilluaraavikkaluarpaa Mathias Mikaelsenip. Liv Jørgensen. Innarnissaminut terinusunnerakuttoraarluni akanneq qeqeraluttuinnarpoq. Aana aamma isertitsissutaasumik tunniussilluni. Lars Ole Olsen. T-41 isertitaasa pingajuannik isertitsisuuvoq. Nuka Pia Broberg. Periarfissarsiorpoq. Takuuk nalunaaqutaq sisamanut T-41 Nagdlunguamut unammisussaavoq. Teqeqquaniit maanna aallartitsissapput. Tassa aqagu unamminissat imaapput. Arsaq unitseqqaartussaallugu. Aap. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut Nagdlunguaq T-41-lu taava nalunaaqutaq arfinermut IT-79 aamma Nattoralik unammissapput, aamma taanna unammineq aalajangeeqataasorujussuusussaavoq kikkut semifinalimut angussinnaanissaannut. Aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut SAK ATA-lu unammissallutik. Tassa IT-79 Nattoralillu arlaannik naalakissaqanngilaq ajorsarnissaminut. Alloriarnermini akunnattoornermiut Kent Jeremiassenip. Nuteq arlaatigut una kinerfeqarsimanersoq. Taamatut akunnattoornermik kinguneqartumik akanna misissoqqaalaarallarpaat. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Kunuutaaq majuaqqeriarpat. Ulapputeqanngimmat utaqqiisaani. Suu. Pilersuummik appipput. Suu. Målit napasualeqquinnarlugu. Ateqattaartuarsinnarpoq Kunuutaaq Isaksen. Kent Jeremiassen. Nuka Pia Brobergimut. Maani asserneqanngippoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsileraluartoq. Milo Kreutzmannip akornuseqqarluinnarpaa. Peter Geisleip siumut tunniutereeraa, Nuka Pia Broberg. Arsaq sinaatigut. Anisimavoq imaluunniit qanoruna naliliisoq. Arsaqanngitsoq uku imminut aportut. Aap. Taamaattumik T-41 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Namminneq måliminnut isertitsingajalluinnaqqissaarpoq Lars Ole Olsen. Illuatungaani unammisamik måliinut isertitsereernikuulluni. Ankons Futsal isertitseqqipput. Mathias Mikaelsen isertitsisoralugu. Mathias S. Mikaelsen. Isertitami aappaat taamaasilluni isertippaa. Masinnguaq tiguqqagaluarpoq. Tigutsiaraluarpaa, takussavarput arsaq unikaallariarpat dommeri arlaannik. Aana. Aajuna. Frisparkiusinnaasutut nalilerneqarpoq. Aamma periarfissannguteqqasutut. Suu. Arsap ingerlannera pigami. Taamaalilluni sigganngilluinnarallarluni unikaallannerani taama pipput. T-41 frisparkertitsinerisa aappaat maanna mumereernermi Young Guns Futsal pingasoriarlutik frisparkertitsinikuupput. Mumereernermi aallartitsiaannarlutik malittuinnarmik marlunnik frisparkertitsipput. Aputsiaq Andersen. Mika Thyessenimut. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Akersuuttuarsinnarput. Qujanartumik. Tassa Young Guns Futsal 19-eraaqqanngilaq, 15-eraaqqavoq, taanna aaqqilaarumaarpoq. Allagartalersuisumut taanna ilisimatitsissutaavoq. Aiko Nielsen, Mika Thygsenimut. Arsamik paarsillaqqippoq assut Aiko. Suu. Aputsiaq Andersen, qanormita. Mika Thygsenimut. Qasussaqingamimmi siumut. Joo. Arpaqataasoqarpianngilaq. T-41-miuni. Lars Ole Olsen qanormita iliorniassava? Periarsualaalaavissorpoq Malik Brandt. Arsartumut, allamut arsartussinnarluni ingerlaarfia sanguallammat akunnattoortitsissutaasimasinnaagaluartumik. Aamma maannakkut sinaaniit Pavia Petersen målinik isersimatinneqannguatsiarpoq. T-41-mi. Malik Brandt aana anisimagallartoq. Pavia Petersen, T-41 måliani isersimasuuvoq. Kunuutaaq Isaksen. Aamma tassa qanoq uani unamminermi anisimatsiarnikuuaa Kunuutaaq Isaksen. Taamatuttaarmi aamma Lars Ole Olsen sivikitsuinnarmik anisimasimanngikkunik sivisoorujussuarmik isersimavoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Miilu Kreutzmann periarfissarsiorpoq iluatsillugulumi. Milan Kreutzmann, toqatserpunga, Milan Kreutzmann. Milan Kreutzmann. Nummer 14, Milan Kreutzmann. 16-3. Suli minutsit arfineq-pingasut sekundillu 38. Timeout anersaalaarniarput. Aap. Team timeout, T-41-miit piumasarineqarpoq. Pitsatullaraanni. Pitsa. Naleqqamiittoq. Saassussiniarsarigatta inuima. Inuatta, taama moorersinnaanngilagut taava. Mooreriaannartariaqarput. Annerusumik allannguisinnaanngiffiup nalaaniittumik oqaluunneruvoq una. Aamma una assortoruminaap tassami siuaqataasut taama ikitsigitillugit isertitseriarsinnaanissamut periarfissaq annertunerulernavianngillat. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Maasinnguaq Brandt Kunuutaaq Isaksenimut arsaq tallimik attorneqarpoq. Young Guns Futsalip frisparkertitsinerisa sisamaat maanna mumereernermi. Petersenip arsaq siumoriarluaannaramiuk. Kent Jeremiassen. Mathias Carlsenimut. Oqaatsitigut mianersoqqussummik pereerluni massakkut. Akuera aallartami takutinneqarnermini. Takanna imminnut qungujulaarfigiinnarput tassami ullormut unamminerata aappaanniillutik imaannaanngitsumik inissisimagamik. Suu. Lars Ole Olsen. Haa, ingerlateqqinniarpaa. Leo Jørgensenimut. Kent Jeremiassen. Målip sannguanniittoq. Mathias Mikaelsen suliassilluaraavippaa. Taamaasillutik Young Guns Futsal 17-eraarput. Aako Nielsen isertitseriaraluarpoq, arsarlu isersaarnerani maanna aamma isertillugu. Aatsaannguaq mianersoqqussummik nittaaviginninnerup kingorna pisoq eqqarsaatigissagaanni immaqa aatsaat pajaat takuvugut mianersoqqussummik nittaavigineqartoq dommerilu kingorna qungujullutik illaqatigiikkamilliuk. Tamarmik nalunngingaaramikku una pisoq taama kinguneqartussaasoq. Peter Geisley, Mika Thyessenimut tunniutereeraa. Maannakkut Young Guns Futsal tunnioraapput Aiko Nielsen. Minutsit arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aggu Jens Jeremiassenip aamma arsaq katallugu Mika Thyssen periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Målit saanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Pavia Petersen, Kunuuteeraq Isaksenimut. Mika Thyssen qanormita iliorniassava. Periarfissarsillualaavikkaluarpormi aamma. Mianersoqqussutit unamminerni tulleriinni pingasuni pissarsiarisimagaanni unamminerit sisamaanni unamminngikkallartitaasoqartussaammat T-41 tamanna misigissagaluaruniuk iligiittut maannaanngitsumik eqqorneqaatigisussaavaa paarlatsissamaatit pingasuinnaaneranni. Taakku aamma mianersorfissaasa ilagiumaarpaat. Pio Jørgensen. Maasinnguaq Brandtimut. Periarfissarsinngilaraluarpoq. Iluatsinngilaarluguli. Maasinnguaq assut kataarpoq nuanniippoq. Ilai qasukkaartut. Suu. Iseraangami assut tamaviaarluartarpoq. Suu. Minutsit sisamat nalulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kunuutiaq Isaksen. Mika Thyssen. Una Pavia Petersenip akornusiilluarfigivaa. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ullormut pissanganartua takkukkaluarpoq. Suu. Young Guns Futsalikkut iligiittut suleqatigiilluarnerugamik uani unamminermi kinaarsarluarnerpaat toqqarneqassanerpoq Young Guns Futsalineersuussappat. Tunnerlussutigiunerami. Aap. Aamma ikiortissamik pinianngilaq. Aap. Massilerpoq. Tassami timi qasusoq. Taama misigisaqaatigissagaanni taamaakkami. Suu. Kunuutiaq Isaksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aak angisippaat ukua akeqqat ingerlatsissagaluarpat ila. Aap, suu. Akeqqanullu tunniullugu. Uanga isumaga. Nuka Pia Broberg isertitseriaraluarpoq. Pavia Petersen ilaanni piareersimavoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Kakkaak isimmillualaavikkaluarpaa Mathias Mikaelsenip. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Kakkaak isimmillualaavissorpaa Mathias Mikaelsenip uani unamminermi isertitami sisamaat isertillugu. Young Guns Futsal 19-eraartippaa. Minutsit marluinnarput unamminerup naammassinissaanut. T-41 frisparkissappat. Tassa frisparkertitsinerit tallimaat. Young Guns Futsaliniit mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarpoq Milan Kreutzmann. Taavunga taanna akkutilliisoq ilisimatitsivoq. Frisparkertitsinerit tallimarigaat. Minutsit aappaat affap iluani Young Guns Futsal frisparkertitseqqissappat meterinik qulinik ungasissusilimmiit T-41 straffertussanngortinneqassaaq. Sillimanngitsoortitsingajavippoq Nukaapia Broberg, Pavia Petersenillu aamma piareersimavoq. Tigulluarpa Paviap? Suu. Attussanera nalunaruttortoq iligisap. Minutsit ataasiinnarpoq unamminerup naammassinissaanut. Arsaq sinaatigut anivoq. T-41 arsamik aallartiussanngorpoq. Uani unamminermi malunnarpoq aasiit Aiko Nielsenip iligiinnut qanoq pingaaruteqartiginera. Nukaapia Broberg aamma ajunngivissumik arsarpoq. Suu. Arsarluarnerpaaq Young Guns Futsaliniissappat aamma qiimmallaaterujussuussaaq T-41-meersuussappat arsarluarnerpaaq. Aakkuna Kunuuteeraq annertoorujussuarmik suliaqarpoq. Taamaappoq. Atukallanneq. Young Guns Futsal isertitseqqipput. Mathias Mikaelsen isertitsisoralugu. 20-3. Sekundit 15-it. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Milan Kreutzmann qanormita, dommeri siggarpoq. Tassa unammineq naammassivoq. Young Guns Futsal 20-raarluni ajugaavoq, T-41 pingasoraartoq. Aqagu sisamanut T-41 Nagdlunguamut unammissaaq. Kinamita? Young Guns Futsalneersoq arsarluartut arlaqarput aamma anføreriat Ken Jeremiassen isersimanermini suliaminik ajunngitsumik naammassinnittaqattaarpoq. Holditut tassa suleqatigiinnera taanna ersarinnerugami ataasiakkaannguaq. Naammassineqalerpoq. Mika Thyssen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasilluta ullumikkut unamminerit malinnaaffigisagut naammassipput. Aqagu nalunaaqutaq sisamanngulereerpat Sisimiut Timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut. Unammisut siulliit malinnaaffigisassavut. Tassaapput T-41 aamma Nallunnguaq. Nallunnguaq. Taava IT-79 Nattoralillu aqagu unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut arfineq-pingasunut SAK Sisimiut aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq. Aqagu nalunaaqutaq sisamanngulereerpat Sisimiut Timersortarfianniit piareerumaarpugut. Sinilluakuttorusi.